IMD ni notification no nukjak phaikya phainai bwskang salni 13-14 May salmario belai kwbang khe wati tei nokbar bangpundri phaipam manu hnai saklaikya aboni bisingo 14 May salmario teibo kwbang khe kirma sijake wati nokbar tei bangpundri phaipam manu hnai saklaikya abon bagino Tripura hasteni jotto lukorokno sisai tongna bagi saklarika Weather Forecast ni Special Secretary Tripura hasteni jotto lukorokno sisai tongna bagi saklaikya